Om Ajnanatimidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. We're continuing our reading of the Srimad Bhagavatam, and today's verse will be from 7th canto, 8th chapter, text number 28. Tam Shrina Vegam Shatachandavartmadbish Chayantam Achidam Uparyado Hare Kritvata Hasam Karam Uts Vanol Banam Nimilitaksham Jagrihe Mahajava. Translation: making a loud, shrill sound of laughter, the Supreme Personality of Godhead Narayana, who is extremely strong and powerful, captured Hiranyakashipu, who is protecting himself with his sword and shield, leaving no gaps open. With the speed of a hawk, Hiranyakashipu moved sometimes in the sky and sometimes on the earth, his eyes closed because of fear of Nrsingadev's laughter. 翻訳です。大きな甲高い声を立てて強力な力に満ちた至上人格主神ナーラーヤナはヒラナカシプを捕らえられました。ヒラナカシプは体を固く閉じて剣と盾で自分自身を守っていました。鷹のように速くヒラナカシプは時には空中を時には地上を動き回りました。ヌシハデバの笑い声を恐れてヒラナカシプは目を閉じていました。終わりです。 Text number 29. Vishvaksporantam Grahanaturam Harer Vishvaksporantam Grahanaturam Harer Vyalo Yatakum Kulishakshata Twacham Vyalo Yatakum Kulishakshata Twacham Dvaryuram Apatya Jadara Lilaya Dvaryuram Apatya Jadara Lilaya Nakher Yatahim Garudo Mahavishvam Nakher Yatakim Garudo Mahavisham Nakher Yatahim Garudo Mahavisham Nakar Yatahim Garudo Mahavisham Vishvakspurantam Grahanaturam Harir Vyalo Yatakum Kulishakshata Twacham Dvaryuram Apatya Jadhara Lilaya Nakar Yatahim Gurudo Mahavisham
Vishvak, all around. あたり中に Spurantam, moving his limbs. 彼の手足を動かして Grahana aturam, afflicted because of being captured. 捕らえられたため苦しんで Hare, the Supreme Personality of Godhead in Shringadev. Hari, Hari. 地上人格出身ヌシンハデバ Vyala, やら a snake. ヘビ Yata, やった just as. ちょうど何々のように Akum, a mouse. ネズミ Kulisha akshata, not cut even by the thunderbolt thrown by Indra. インドラが放った落雷によってさえ切断されなかった Twacham, whose skin. 人の皮膚 Dwari, on the threshold of the door. 扉の敷居の上で Uram, on his thigh. 主の太ももの上に Apatya, placing. 置いて Okay. Dadara, pierced. 貫通した Leelaya, very easily. いとも簡単に Tumukantani. Nakai, with the nails. 爪で Sunede. Yata, just as. ちょうど何々のように Chodo nani nani no yo. No yo ni. Ahim, a snake. ヘビ Hebi. Garuda, Garuda, the carrier of Lord Vishnu. ガルダ主ヴィシュヌの運搬人 Mahavishwam, very venomous. 強い毒性の Translation. As a snake captures a mouse, or Garuda captures a very venomous snake, Lord Nrsingadev captured Hiranyakashipu, who could not be pierced even by the thunderbolt of King Indra. As Hiranyakashipu moved his limbs here, there, and all around, very much afflicted at being captured, Lord Nrsingadev placed the demon on his lap, supporting him with his thighs, and in the doorway of the assembly hall, the Lord very easily tore the demon to pieces with the nails of his hand. 翻訳ヘビがネズミを捕らえるようにガルダが強い毒を持つヘビを捕らえるように主ニシハデバはインドラ王の稲妻でさえ貫通できなかったヒラナカシプを捕らえられました。ここでヒラナカシプは捕らえられて非常に苦しみ手足をあちこちあたり中に動かしたので主ニシハデバは太ももで支えて悪魔を膝の上に置きました。そして集会場の出入り口のところで主の爪でいとも簡単に悪魔をバラバラに引き裂かれました。終わりです。 Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Hiranyakashipu had received from Lord Brahma the benediction that he would not die on the land or in the sky.
Therefore, to keep the promise of Lord Brahma intact, Nrsingadev placed Hiranyakashipu's body on his lap, which was neither land nor sky. Hiranyakashipu had received the benediction that he would not die either during the day or at night. Therefore, to keep this promise of Brahma, the Lord killed Hiranyakashipu in the evening, which is the end of day and the beginning of night, but is neither day nor night. Hiranyakashipu had taken a benediction from Lord Brahma that he would not die from any weapon or be killed by any person, dead or alive. Therefore, just to keep the word of Lord Brahma, Lord Nrsingadev pierced Hiranyakashipu's body with his nails, which were not weapons and were neither living nor dead. Indeed, the nails can be called dead, but at the same time they can be said to be alive. To keep intact all of Lord Brahma's benedictions, Lord Nrsingadev paradoxically, but very easily killed the great demon Hiranyakashipu. 解説です。ヒラナカシプは土の上でも空中でも殺されないという恩恵を主ブラフマーから受けていた。だから主ブラフマーの約束を損なわないために、ヌシンハデバは土の上でも空中でもない主の膝の上にヒラナカシプの体を置かれた。また昼間でも夜の間でも殺されないという恩恵をヒラナカシプを受けていた。故に主はヒラナカシプを昼が終わって夜が始まる昼でも夜でもない夕方に殺された。そしてどんな武器によっても死なず、死んでいようが生きていようが、どんな人によっても殺されないという恩恵をヒラナカシプは主ブラフマーから受けていた。故に主ブラフマーの言葉をただ守るために、主ニシハデバは武器でもなければ生きてもいなくて死んでもいないご自分の爪でヒラナカシプの体を引き裂かれた。主ブラフマーのすべての恩恵を損なわないようにするために、主ニシハデバは逆説的に、しかもいとも簡単に偉大な悪魔ヒラナカシプを殺された。終わりました。I offer my humble obeisances to His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. 私は私の恩師 A.C. バクティヴェダンタスワミプラブパーダに尊敬の礼を捧げます。And I offer my obeisances to all the Vaishnavas who are present here today, either in the temple room or online and everywhere else in the world, for they are the most worshipable of all. そしてまたすべてのバイシュナバに、そしてここに出席なさっている人、それからインターネットでご覧になっている人たち、世界中の人たちに私の尊敬の礼を捧げます。So, in this verse, especially, we find that Krishna was very careful to preserve the words of his devotee, Brahma. で、この説の中で特に分かることは、主の献身者であるブラマーの言葉を守るために非常にクリシュナは注意深くあられたということです。Krishna appreciates his devotees more than any other entities in the universe. クリシュナはこの宇宙の中の誰よりも献身者のことを評価してくださっています。In the 11th canto of the Bhagavatam, he says that the devotees are more dear to me than my own self. シリマバガバタム第11巻の中で主はおっしゃっています。献身者は私自身よりももっと私にとっては愛しいのだ。And in the 9th chapter of the Gita, Krishna says, Shri Prambhavati Dharmatma Shashvas Shantim Nagachati Konteya Pratijanihi Name Bhakti Pranashyati. He asks Arjuna to declare it boldly that my devotee will never be vanquished. And everybody knows when the devotee makes a promise on behalf of Krishna, then Krishna always keeps the promise. でこれは皆さんご
ご存知のことなんですけれども、献身者は必ず約束を守りますし、クリシュナもまたその約束を守ってくださいます。Whereas sometimes to protect his devotee, Krishna will go against his own word. 時には献身者を守るためにクリシュナはご自分の言葉に反対することをなさいます。Therefore, we find that the most effective way to advance in Krishna consciousness is to receive the benediction of the devotees of Krishna. ですから私たちがクリシュナ意識で非常に発達するためには、献身者の恩恵を受けなければならないということをよくわかります。An example of this is in the Srimad Bhagavatam, in the story of Nalakuvera and Manigriva. で、このことはシリマッド・バガバタムのナラグリバとナラクリバの話の中でわかります。Narada Muni had become disgusted with these two sons of Kuvera who were playing with young women, and they were all naked. で、ナラダムニはある時、クベラの2人の息子が若い女性と一緒に遊んでいるところを見ました。When Narada Muni had appeared in that area, the women covered themselves, but Nalakuvera and Manigriva, being intoxicated with whatever they were taking, and also with wealth, they didn't cover themselves. They just remained naked before Narada. で、その時に、ナラダが現れたその時に、女の人たちは自分の体を隠したんですけれども、クベラの2人の息子、ナラクリバとすいませんはそのまま自分の姿を隠すこともしないで、すっぱだかのままでいました。So Narada recognized that they needed to be reformed, and he uttered a curse. そしてナラダは分かりました。そのどのようなことをしたのか。そして、ナラダはその2人に呪いをかけました。However, he also gave a benediction along with the curse. そして、その呪いとともに彼はまた恩恵も授けました。The curse was that they would have to stand as trees for many thousands of years in the courtyard of Nanda Maharaj. で、その呪いというのはナンダマハラージの庭の中で何千年も木として立っていなければいけないということです。However, when Krishna would appear, he would be there as a baby to free them from the bodies of trees and give them liberation. しかし、その時に恩恵を与えていたんですけれども、クリシュナが赤ちゃんとして現れた時にその木から自由になるという恩恵も与えました。So we find that when baby Krishna ran away from Mother Yashoda out of apparent anger that she had set him down from feeding him with her breast milk. で、この話は赤ん坊のクリシュナがヤショーダの怒りを、お母さんのヤショーダの怒りをヤショーダから怒られて、そして、その時にあちこち歩き回った時に起こりました。After Yashoda had bound him to the grinding mortar, そして、ヤショーダは彼を縛りました。then little baby Krishna had dragged that very heavy mortar, and he had lodged it between the two tall Arjun trees, and crawling, he pulled them down. で、その時に赤ん坊のクリシュナは、もたっていうか石臼を引きながら木と木の間を歩き這い回りました。After the trees crashed to the ground, Nalakuvera and Manigriva came out from those trees because they had been
curse to stay within them for so many years. そして、その木が倒れた時に、ナラグリバとクベーラはその呪いをかけられていたんですけれども、その呪いから解かれて木の中から現れてきました。Now the reason that Krishna went out of his way to pull down these Arjuna trees is revealed in the Srimad Bhagavatam. そしてこの理由がアルジュナの木から2人が現れたその理由というものが書かれています。He thought to himself that Narada Muni had cursed these two sons of Kuvera by me appearance. そして、クリシュナは思っていました。ナラダムリによって呪いをかけられたこの2人は私によって救われるというそれでこれが表されたのだということ。So we can now see the potency of the words of a devotee. ですから私たちは献身者の力というものをここで見ることができます。If we can get the blessings of a devotee, then Krishna will go out of his way to make sure that those words are enacted. そして、献身者があることを守っていれば、主は私たちがその約束を守ることができるようにしてくださいます。Therefore, it is more effective to be the servant of Krishna, many times removed, than it is to try to serve Krishna directly. ですから、クリシュナの召使いであるという召使いに使えるということには非常に力がありますので、クリシュナはそのようにして力をもっとたくさん与えてくださいます。そしてまたそれも証明されています。This is the first point that is very practical that we can take with us. これが非常に最初のポイントであって、これは非常に実践的なことであります。The second point in this purport and verse 第2番目のポイント、この説の is that material benedictions do not hold together. Eventually they fall apart. 物質的な恩恵というものはそんなに力はないけれども何かがあったとしてもそれは結局は壊れてしまう、なくなってしまうということです。Means no matter how much we try to arrange our lives in ways that we think will be perfect, eventually by the force of time they become unraveled. 私たちがどんなに人生の中で完成させようと一生懸命に努力をしても時間という力によってそれは壊されてしまいます。Many geniuses, some people are born in this world and they're geniuses. They're smarter than other people, materially speaking. で物質的に言えば他の人よりも非常に大きな力を持っている天才と言われる人が生まれながらに生まれてくることがあります。But even someone with a very low IQ can outsmart a genius. しかし IQ が非常に低いという人でさえも天才と思われることがあります。The way to outsmart a genius is to have a better plan than the genius. でその天才になるというためには非常に良い計画がなければいけません。If we follow Krishna's plan, then we will be successful. もし私たちがクリシュナの計画に従っていれば成功します。However, if a person with high intelligence and great talent doesn't follow the plan of Krishna, then he or she will not be successful. しかしどんなに知性があって能力があったとしてもクリシュナの計画に従わなければその人は成功しません。In the Gita, Krishna says this very plainly, Ye me matamidam nityam anutishtanti manava. He says, if you just accept this fact that my plan is the best, and you follow it without envying it, then you'll always be successful. でギーターで主ははっきりとおっしゃっています。この私のプラン
ンに従ってどんなプランを受け取ったとしても、私のプランに従っていれば、そうすれば必ず成功する。 But then he says, if you don't follow my plan, then you'll fall apart and all your progress will be lost. そして、クリシュナのプランに、計画に従わなければ、すべては失敗に終わって、それは全部引き抜かれてしまいます。 In the story of Kardama Muni in the third canto of the Srimad Bhagavatam, で、この話がカラダムーニの話で、これはシルバッバガバタムの第3巻で話されています。 Kardama Muni meditated for thousands of years, maybe 10,000. カラダムーニは何千もの多分1万年ぐらい瞑想していたと思います。Lord Narayan was very pleased with him. で、シュナラヤナは彼に非常に喜ばれました。 So pleased that he appeared before him on Garuda. そして、彼はガルダに乗ってカラダムニの前に現れました。 And out of compassion for Kardama, a tear came from the eye of Narayan, and it formed a beautiful lake that is still there. Anyone can bathe there. そして、そのお慈悲によって、主はナラヤのお姿をカラダムニに見せてくださいました。4本腕を持っている。 Kardama Muni offered his beautiful prayers to the Lord. カラダムニは非常に美しい祈りを主に捧げました。 And then he revealed his heart. He said, My Lord, I know this is not what pure devotees do, but I need something from you. I need a wife. で、カラダムニはその時に祈りました。私はそんなに純粋ではありません。私は一つだけ欲しいものがあります。それは妻です。 Can you please arrange for me? ですからどうか私にアレンジしてください。奥さんをください。 Now, of course, Lord Narayan says, I already knew that. I knew you wanted a wife, and I've already arranged it. ナラヤナはおっしゃいました。私はそれはもうすでに知っていた。だからもうそのことはちゃんと準備してある。 But Prabhupada points out in his purport, he said, when you leave the details up to Krishna, then he makes a very nice plan. で、プラブパーダはおっしゃっています。私たちのためにクリシュナは非常に詳しい詳細な計画を立ててくださっているのだ。 But if I try to do the details myself, then I'll mess it up. しかし、クリシュナが立ててくださった計画に従わなくて自分自身で計画を立ててしまえばそれは失敗してしまう。 And what a plan the Lord had. He would bring Devahuti, the daughter of the emperor, Swayambhuvamanu, and he said, 3 days, they'll be here, it's all arranged. そしてその時にはデバフーティという人を主は彼のために用意していました。 So devotees know this principle very well. で、献身者というのはこの原則を非常によく分かっています。 For example, in the fourth canto, Prithu Maharaj, when praying to the Supreme Personality of Godhead, says, You please treat me like a little child, and you're the father and I'm the son. で、シュランバガバタムの4巻でプリトマハラージャが主に祈っています。クリスナよ、主よ、あなたはあなたがお父さんで私が子供のであるかのように私を騙しています。 Said, just as the son doesn't know what to ask for, and the father knows what to give the child, で、それがちょうど息子が自分が何が欲しいかっていうのをお父さんが、分かっている、そのような話と同じです。 Prithu Maharaj said, in the same way, My Lord, you do whatever you like to or for me, because you know what's good and I don't. プリトマハラージャは言いました。主よ、私はあなたが私にとって何がいいかっていうのをご存知ですけれども、私は自分にとって何がいいかっていうのは私は知らないのです。This is the
attitude of the devotee. これが献身者の態度です。 That the Lord is my protector and my friend. 主が私たちの保護者であり、友人であるということです。 And whatever happens to me is His mercy. 何が私に起こっても、それは主の慈悲です。 As an example, in the 14th chapter of the 10th canto of the Srimad Bhagavatam, verse 8, Lord Brahma says, Tate anukampam susamikshamano bunjayanana evatma kritam vipakam hritvagva purvir viridam namaste jiveta yo mukti pade sadaya bhak. And that is that the devotees all know that Krishna is just watching and seeing how he can bestow his ultimate mercy upon each of his devotees. で、シリマ・バガワタム第10巻14節で、ブラフマーが祈っています。デボーティーはクリシュナが私たちが何を欲しがっているのか、どのようにするのかということを完全に分かっていらっしゃる。And the devotee therefore sees that whatever happens to me, this is coming by the Lord's mercy. そして献身者は自分に何が起ころうともそれはクリシュナから来ているということも知っています。Because the devotee knows that the Lord is fully aware of my situation. というのは主がディボーティ献身者のすべての状況を完全にご存知だからです。Vedaham samatitani vartamanani charjuna bhavishani chabutani mam tu vedana kaschana. Ishvare taradine Ishvara sarvabhutanam hrideshera junatishtati brahmayan sarvabhutani yantra rujani mayaya, etc. And the devotee knows that the Lord can make the perfect arrangement for me. 献身者は分かっています。主は献身者のために完全な準備、完全なアレンジをしてくださっているということを。Therefore, the devotee is always thinking, what is Krishna's plan and how can I follow it? ですから献身者はクリシュナの計画が何であるか、それを分かればそれに従うということも知っています。In 1975, in New Dwarka, Los Angeles, 1975年、ニュードゥアラカ、ロサンゼルスで Prabhupada had come there. Actually, he was already there, but he asked all his GBC members to come from all over the world. でプラブパーダはそこにいらっしゃって、そして、世界中から GBC のメンバーを呼びました。He wanted to express his desire, and he wanted everyone to be there to witness it. そして、プラブパーダはご自分の望みをその時Prabhupada on the Vyasa sign, and not 1 inch of space left over. It's all filled up with devotees. で、そこの場所にはプラブパーダのリアサさんがあって、そしてその何か隙間というものを見ることができないほど献身者でいっぱいになっていました。 Now you watch those devotees. They're leaning in. You can see them trying to pull their ears because they're waiting to hear the sound of Prabhupada's voice. What is he going to say? そしてそこに集まっていた人たちはもう身をこう出してプラブパーダがこれから何をおっしゃろうとしているかというのを聞こうとしていました。 They want to know what is his order, what's his wish. で、みんな分かりたいと思っていました。プラブパーダの望み、そして命令は何であるかを。 And it's just like in the old days when somebody would receive a telegram, and as soon as they get it, they'd run out the door, get on their horse, and ride to deliver the telegram. That was their business, to deliver the telegram as soon as they received it. ある昔の話なんですけれども、すいません、テレグラムというものがあって、
Oh, yes, sorry. Even nowadays, people deliver messages by hand. And they'll give it to a courier, a person who grabs the message, jumps on a bicycle, and rides through traffic to deliver it very quickly to the other side of town. 今でもあるんですけれども、例えば手紙とかなんかを配りに来た時、その配った人がまたそれを取って、そのなんかバイクかなんかで逃げていく、そのような話があります。クーリア便って言ってめちゃめちゃ速い書類が宅急便です。Cubi? Cuban. Cuban. Cuban means mail. Cuban means Takuben. Takuben. Fast mail. Courier. Same. 同じですか? Takuben. So in the same way, in the same way, the devotees were listening to hear what's the message, grab the message, take the message out and deliver it. で、同じようにディボーティーもそのメッセージをすぐに受け取って、そのメッセージをまた外に持っていこうと思っていました。This is what makes the Krishna consciousness movement work. で、これがクリ Please ス don't ナ make 意 noise. 識の運動がよく効率的に働く方法です。It's the essence of the Krishna consciousness movement is the willingness of the devotees to listen to the message coming through parampara, to ascertain what it is, and to deliver it. Nothing added, nothing taken away, only delivering the message. で、これは献身者の本質なんですけれども、パランパラのシステムから受け取ったそのメッセージというものを直ちにそれを次の人たちに伝えていく。これが私たち献身者のがやらなければいけない本質です。So, is there like building a house or something? 例えば家を建てたりする No, no, 時 say. またじなんか声が来てるんですね。そこからなんか書いてますか？紙とか。時々書きます。でそちょれもっと変な音聞こえる？そうそうこごこでめんなさい。はい、聞こえる。はい、気をつけます。どうもありがとう。So, actually, on that day, Prabhupada spoke those words to the assembly of his desire for his books to be distributed in as many languages as possible all over the world. That was his message. そしてその時にプラブパーダは献身者たちにご自分の望み、そして命令というものをくださいました。それは本をたくさん配ること、そしてできるだけたくさんの言葉で配ること。So, in summary, from this purport and verse today, 要するに今日の説の解説の要点なんですけれども、two main lessons we can take home that are very practical. で、私たちはその主なるそのレッスンというものを私たちはそれを家に持って帰りたいと思います。The first lesson is that the instruction of the devotees is the essence of spiritual life. まず、精神的な生活の真髄というものを私たちが家にそれを教えるということです。And the second is to find out what the Lord's plan is and follow it. そして第2番目は主の計画を知ってそしてそれに従うことです。Even if someone is a low-class person, たとえ身分の低い人たちであっても、 even if a person isn't materially very smart at all, can't figure much out about the world, そして物質的に何もわからないようなそのような人であっても、 even if a person's not a good singer, たとえ良い歌手でなくても、 they can't cook, また料理できなくても、 they're not very good looking, そんなに見かけが良くなくても、 they can't wear a dhoti or a sari properly, 正しくドーティーやサリーを着ることができなくても、 they can't wear tilak, it looks all messy. そしてティラクをちゃんとつける
if they follow these two principles, they'll become famous all over the three worlds. もしこの2つの原則に従っていれば、3つの世界の中で非常に有名になります。Because as living entities, our only qualification is to take shelter of the Vaishnavas and to follow the order of the Supreme Personality of Godhead that comes through them. で、私たちバイシュナウパが従わなければいけないということは、その性質というものはバイシュナバの保護を受け入れて、そしてそれに従っていくということです。Om Tat Sat. Thank you very much. Hare Krishna. はい、ありがとうございます。And now we have see if you have any reflections or questions, because we have 5 minutes left. 5分間ありますから、何か質問とか感想をおっしゃってください。Nitai-san. So, Maharaj, your point, first you said that Krishna is very kind to especially devotee. So Brahma make a benediction to Hiranyakashipu. So many kind of benediction. He don't want to die. So very carefully, so Krishna make arrangement. But also Narada Muni his special mercy in this case. And also Mani Kubera, his father, Kubera, so he's pure devotee. So, can you explain Kubera and Krishna, how related the relation? Because the Krishna book describing Narada Muni and Kubera both mercy to go to Narada Kubera, Mani Kubera. So I want to know relation to Kubera and Krishna relation. The relationship between Krishna and Kuvera? Yes. Oh, Kuvera is a servant of Krishna. 質問はその、ナラクベラとマニクベラがそのブラマから恩恵を受けたわけですけど、あとクリシュナブックでナラダムニと、クベラの恩恵によって、その2人が、救われたという話なんですけど、でクベラとそのクリシュナとのそのどういう関係があるんでしょうかという質問なんですけど、クベラはクリシュナの献身者である。There are 2 points, right? One point was Krishna will always, if a devotee promises something or if you wish something, Krishna will follow that. And the other point was like, if we follow Krishna's plan, these 2 points. So, but like Narad Muni or Brahma, they are very pure devotees. In our case, where we are still doing sadhana and trying to become devotee, in this situation, we may not understand Krishna's plan and we generally follow our own plan. And in that case, will Krishna fulfill our desires or he will enforce his plan? Questionわかりましたか？クリスナの計画に従うこと、そしてクリスナの計画を知るということ、その2つのポイントについて聞かれたと思うんですけれども、私たちはそのナーラダムにの教えに従ってそのディボディになるように一生懸命に努力をしているっていうか、そのようなことをおっしゃったと思ったんですが。質問はこの今日の法話で2つポイントがあって、1つはクリシュナがディボティの言葉とか約束を守る。で、ディボティとしては私たちクリシュナのプランを理解してそれに従う。なんか声が来てるんですね、またじ。ずっと。は
はい。 noise is not from Chaitanya Mahaprabhu. It's from 声 someone が who doesn't してま turn す on. か？何もしてないんですけど、 Really? That's it? 何かなって、私もこう考えてるんですけど、大丈夫大丈夫私、ヘッドフォンにつないでるあれかなとか、どこかなと思って、はい。わかりました。で、はい質問はブランマーとかナラドはすごい純粋のリオリたちですけど、でも今の私たちの状況を見るとまだサードナバクティやってるんですので、多分私たちいろんな望みが持ってるんですので、クリシュナがどういうふうに反応するんですかね。リオティのプランに聞くか、自分のプランをリオティ守るようにするか、それどういうふうに理解すればいいですか。She can unmute the call when Maharaj is speaking. Why shouldn't a sadhana or a neophyte, a devotee in sadhana bhakti, or who's even a neophyte, not follow Krishna's plan? Why is that even an idea? Those who are devotees are those who follow Krishna's plan. And even neophytes, they follow Krishna's plan. That's why they're devotees, and that's why they're doing sadhana. で、ディボティもサダナをやってるし、それから新米というか新しく来た人もサダナをやってて、そしてまたディボティもクリシュナの計画に従おうとしてるし、そしてまたその新しく来た人もその計画に従おうとはしています。So, in the Upadeshamrita, Rupa Goswami writes, Karmi bhyaparito hare priyataya vyaktim yayur gyaninas tebyo gyani vimukta bhakti parama premai kanishtasthata tebyasta pashupala pankaja drishastabhyo pisaradika tadvad iyam tadiya sarasi tamna shayatka kriti. So here he's describing the progression of advanced people, and the lowest is the karmi. Karmibhya parito hare. Karmibhya. The karmi is on the lowest of the level of. で、最も低いレベルの人たちをルーパゴスワミが書いた本の中でカーミピアと言っています。Karmi. So how did the karmi get in there with Radhakund and the devotees on the highest level? 神がどうすればそのラダクンダの中に入ることができるでしょうか。それは非常に高い水準の場所です。Prabhupada explains in his purport. He said, even the karmis, those who are following karmakanda in the Vedas, are dear to Krishna because they're following something. で、神たちでさえもクリシュナがおっしゃっているそのことにクリシュナがおっしゃっていることに従っていれば、そうすればクリシュナが分かるようになってくる。What to speak of those who are trying to follow pure devotee, even if they're doing it imperfectly. ですから私たちのように一生懸命に、ディボティとして、そしてクリシュナに従おうとしている人であれば言うまでもないことです。Krishna himself says, Api chet sudaracharo bhajate mam ananyabhak sadureva samantavyak samgyak vyavasito hisa. If they're trying to follow me, even if they're bad at it, said they're sadhus, you take it. で、クリシュナはおっしゃってるんです。それが非常に悪いような習慣があっても、そして、それであってもあなたたちが努力をしていれば。Then the next verse, Sri Prabhupati Dharmatma, he says they'll definitely become perfect because they're trying sincerely to follow the process. Shripam. Quickly. 必ずその来世においては完成を遂げることが非常に早く遂げることができると約束してくださっています。Prabhupada writes in the Chaitanya Charitamrita that if a devotee, neophyte devotee, has full faith that Krishna and his name are non-different, then such a devotee Nachari Armarman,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  hey, Nachari Armarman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 .